Ha? Mambek dawek dah. Inyo ka Palenteng tadi. Pacik aja taruih. Kampuang Suali tu, nah, sekarang aja kampuang, ya kan? Iya. Lalu ada buah apa lah kayu ni. Hah? Iya. Ini patuih sini lagi cegin lagi jam tu kan. Kalau babi gadang batahan tadi. Habis tu anjiang ini tu. Iya. Tu anjiang kok ini. Iya. Makin pun buntunya tengah. Kebalikan dia dah.